Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma iftah alaina futuhal 'arifin wa faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wahdina ila sawa'is sabil. Allahumma hidayat lis-shawab wa ba'. Alhamdulillah, para penonton yang dirahmati Allah, kita bersua lagi dalam rancangan Mutiara Hati yang mana pada episod kali ini kita akan membawakan lagi satu tajuk, iaitu ketakwaan kunci kebahagiaan. Pada penonton yang dirahmati Allah, takwa adalah matlamat berpuasa. Allah pardukan kepada kita umat baginda sallallahu alaihi wasallam untuk berpuasa adalah sebagai untuk mencapai objektif, yaitu menjadi orang bertakwa. Allah Ta'ala berfirman dalam suratul Baqarah ayat 185 yang berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu untuk berpuasa, sebagaimana diwajibkan ke atas orang-orang sebelum kamu, agar kamu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para penonton yang dirahmati Allah, dalam ayat ini jelas di mana Allah Ta'ala menetapkan sendiri bahawa matlamat, objektif, tujuan kita berpuasa itu ialah untuk mendapatkan ataupun menempatkan diri kita menjadi orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nilai takwa itu amatlah tinggi pada penonton yang dirahmati Allah. Nilai takwa itu adalah sangat hebat. Apa maksud takwa? Apakah yang dikatakan sebagai takwa itu? Takwa ini, kalau kita mengambil satu pengertian yang mudah, yang selalu digunakan ialah bermaksud takut kepada Allah. Takut kepada Allah dengan melaksanakan segala yang wajib dan meninggalkan segala yang haram. Dan tuntutan takwa itu dia berada di mana saja. Maksudnya, di manapun kita berada, kita dituntut untuk bertakwa. Sama ada kita bersendirian, kita di hadapan keluarga, kita di hadapan teman, kita di hadapan masyarakat, orang awam, sama ada kita di hadapan kaum muslimin, maupun juga di hadapan, di khalayak orang-orang yang bukan ataupun orang-orang yang bukan beragama Islam. Kita dituntut untuk bertakwa. Bagaimana para penonton yang dirahmati Allah? Orang bertakwa itu memperoleh kebahagiaan. Berdasarkan tajuk kita, ketakwaan itu kunci kebahagiaan. Bagaimana caranya? Kenapa orang bertakwa itu boleh mencapai kebahagiaan? Banyak faktor, banyak sebab. Ini boleh kita lihat daripada ayat-ayat Al-Quran yang banyak membicarakan tentang kelebihan ataupun keutamaan yang diperolehi oleh orang yang bertakwa. Saya ambil beberapa perkara. Antaranya yang pertama, orang bertakwa mendapat tempat yang mulia di sisi Allah. Hebat. Orang bertakwa, orang yang kuat bertakwa, orang yang paling bertakwa, dia adalah VVIP di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinggi nilai martabatnya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini ada disebut dalam surah Al-Hujurat ayat 13 yang berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna akramakum 'indallahi atqakum. Shadaqallahul azim. Yang tafsirnya, sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah ialah orang yang paling bertakwa di antara kamu. Ini yang satu. Mendapat tempat kedudukan yang mulia di sisi Allah. Itulah menyebabkan dia bahagia. Siapa yang tidak bahagia?
Bagaimana dia tidak memperoleh kebahagiaan kalau dia telah mendapat tempat yang mulia di sisi Allah? Ada kedudukan di sisi Allah. Terasa kebahagiaan. Bukan saja di dunia, malahan juga di akhirat. Yang kedua, orang bertakwa, dia tidak akan merasa bimbang. Tidak akan merasa khawatir ataupun dengan dirinya. Dengan sebab dia bertakwa. Ini ada disebutkan dalam surah Al-A'raf ayat 35 yang berbunyi A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Faman ittaqa wa aslaha fala khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud, maka barang siapa yang bertakwa dan mengadakan perbaikan, tidaklah ada kekhawatiran, tidaklah ada kebimbangan terhadap mereka dan tidak pula mereka bersedih hati. Allah, ini bahagia ni. Tidak sedih, tidak bimbang, tidak khawatir dengan rezekinya, tidak khawatir dengan nasibnya. Yang penting dia berusaha. Yang penting dia berusaha dalam kehidupannya. Dia ingat kepada Allah. Dia sentiasa berdoa, dia sentiasa bersyukur kepada Allah, maka dia tidak akan merasa sedih, tidak akan merasa bimbang, tidak akan merasa khawatir. Walaupun mungkin kehidupannya tidaklah sesenang seperti mana orang lain. Walaupun mungkin kehidupannya tidak semewah orang lain. Tetapi kerana adanya sifat takwa, dia tidak merasa iri hati dengan orang lain. Apa yang orang miliki lebih daripada dirinya, dia tidak akan merasa bimbang. Dia tidak akan merasa bimbang melihat orang lain kaya lebih daripadanya. Dia tidak akan merasa khawatir. Dia tidak akan merasa sedih melihat orang lebih berpangkat daripadanya. Kerana adanya sifat takwa di sana. Dan dia berkeyakinan dengan adanya sifat takwa, dia berkeyakinan bahawa semua itu adalah rezeki ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ketiga pada penonton yang dirahmati Allah, orang bertakwa ini diberikan jalan keluar daripada berbagai kesulitan, dari pelbagai jalan. Dan dia diberikan rezeki dari arah yang tidak disangka-sangkanya. Allah, ini bahagia ni. Kalau ada kesulitan, ada saja jalan, cara penyelesaian. Kalau dia ada masalah dalam segi rezeki, ada saja Allah kurniakan daripada tempat-tempat yang tidak disangka-sangkanya. Allahu Akbar. Ini disebutkan dalam surah At-Talaq ayat 2 hingga 3. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Yang bermaksud, barang siapa yang bertakwa kepada Allah, nescaya dia, yakni Allah, akan mengadakan baginya jalan keluar dari sebarang masalah, dari sebarang kesulitan, dan memberinya rezeki dari arah yang tiada disangka-sangkanya. Allahu Akbar. Ada problem, ada masalah dengan kerja, masalah dengan jiran, masalah dengan anak-anak. Ada saja. Kerana dia orang bertakwa, maka ada saja cara untuk penyelesaiannya. Ada saja solusi yang Allah sediakan, yang Allah beri hidayah kepadanya untuk digunakannya dalam menyelesaikan, dalam menghadapi, dalam menangani masalah yang dihadapinya. Dia berkeyakinan bahawa masalah yang ditimpakan kepadanya adalah sebagai ujian yang Allah berikan kepadanya untuk melihat sejauh mana keimanannya dan juga ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Semakin banyak ujian, semakin banyak masalah, semakin kita berusaha untuk menyelesaikannya, semakin kita dekat kepada Allah, kita meminta kepada Allah untuk jalan-jalan penyelesaiannya. Allahu Akbar. Kemudian yang keempat para penonton dirahmati Allah, orang bertakwa itu akan diberikan kemudahan dalam urusannya. Allah. Ini ada disebutkan dalam surah At-Talaq ayat 4. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud, dan barang siapa yang bertakwa kepada Allah, nescaya Allah menjadikan baginya kemudahan dalam urusannya. Mudah saja kehidupannya, mudah saja perjalanan kehidupannya, mudah dalam urusan pekerjaannya, mudah dalam urusan berkeluarga, mudah dalam urusan dia memimpin, mudah dalam segala-gala hal. Ada saja
jalan kemudahan yang Allah sediakan sebabkan dia orang bertakwa. Kerana orang bertakwa disentiasa ingat kepada Allah. Orang bertakwa disentiasa dekat dengan Allah. Orang bertakwa tidak akan pernah renggang dengan Allah. Orang bertakwa, Allah tidak biarkan dia bersendirian untuk menghadapi masalahnya. Allah akan berserta bersama-sama dengan orang yang bertakwa ini. Kemudian yang kelima, para penonton yang dirahmati Allah, orang bertakwa mendapat keberkatan daripada langit dan juga bumi. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-A'raf ayat 96 yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ardh. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud, dan sekiranya penduduk negeri itu beriman serta bertakwa, tentulah kami bukakan kepada mereka keberkatan dari langit dan juga bumi. Allah, berkat ini maksudnya kebaikan yang mencurah-curah, kemakmuran yang mencurah-curah. Ini adalah keberkatan. Berkat pada rezeki. Kadang-kadang pendapatan kita kecil, tetapi kita mampu memenuhi kehidupan kita. Kita mampu untuk menyara keluarga kita kerana ada keberkatan di sana. Tetapi kalau kita mempunyai pendapatan yang besar, tapi kita gagal untuk menyara kehidupan diri kita dan juga ahli keluarga kita, mungkin ada sesuatu yang silap yang berlaku dalam cara kita memperoleh rezeki tadi. Inilah para penonton rahmati Allah. Berkat itu amat tinggi nilainya. Allah lah pemberi mutlak. Pemberi mutlak keberkatan itu. Kalau sudah Allah beri keberkatan daripada langit dan bumi, maka tidak ada satu pun yang mampu berkuasa menghalang keberkatan itu turun kepada kita daripada langit dan timbul lahir daripada bumi. Allahu Akbar. Inilah para penonton yang dirahmati Allah. Inilah bagaimana yang dikatakan ketakwaan itu adalah kunci kebahagiaan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Semoga kita berjumpa lagi. Saya sudahi dengan aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.